Хальлӗхе пирӗн республикӑра вирус сарӑлма чарӑнман. Иртнӗ талӑкра тата 78 ҫын чирленине тупса палӑртнӑ. Ҫавна пула ҫирӗп йӗркене малалла пӑхӑнма тивет. Кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплине пӗлсе тӑрать пулин те Чӑваш Енре ятарлӑ ушкӑнсем кунсеренех тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Лавкка пасарта парикмахерскисенче йӗркене мӗнле пӑхӑннине шута илеҫҫӗ. Хальхинче Ҫӗмӗрле тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче иртнӗ рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ял тӑрӑхӗнче 1100 ытла ҫын пурӑнать. Килте лармалли йӗркене кунти халӑх хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Уяр ҫанталӑкра пахчара аппаланатпӑр, кил картишӗнче ҫӳретпӗр. Ку енӗпе пире ял ҫыннисене кӑшт ҫӑмӑлрах, теҫҫӗ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тӗл пулнисем. Чӑннипех те сӑлтавсӑр килтен тухмаҫҫӗ. Ял урамӗсенче ҫын питех курӑнмасть. Магазина ҫапла эрнере пӗрре, икӗ ҫӑкӑр петне ҫӳретпӗр. Ҫӑкӑр петне ҫӳретпӗр те килмерех пулать. Ҫапла тухса кӗретпӗр кӑна. Маскӑпа, маскӑсӑр юрамасть ҫӳреме. Раз хушнӑ ҫапла маскӑпа ҫӳреме тесе, маскӑпа ҫӳремелле. Алӑсене ҫусах тӑратӑр? Алӑсене дезинфицироваться постоянно стреспа ҫусах тӑратпӑр, тасатсах тӑратпӑр ӑна. Рейда тухнисем малтанах ялти лавккасене кӗчӗҫ. Кашни суту-илӳ вырӑнӗнче дезинфекци ирттернине шута илекен журнал пулмалла. Тавар туянма килекенсене алӑсене ятарлӑ шӗвекпе сапса тасатма май туса памалла. Сутлӑхра перчеткесем те, маскӑсем те пулмалла. Маскӑсем сӗр килсен кӗртместпӗр, пухӑр тетпӗр, маска кирлӗ. Ну, килкелешкӗ маскӑсемпе ытларах. Тоже маскӑсемпе ҫӳреҫҫӗ ялта та. Кунта туянма пулать. Пулать-ха, камӑн ҫук уж вынужденно паратпӑр ҫуккисене. Лавккапа пӗрлех ҫак ҫуртра кафе ӗҫленӗ. Халӗ унӑн алӑкӗсем вӑхӑтлӑх хупӑннӑ. Ялти тепӗр суту-илӳ вырӑнӗнче те ҫирӗплетнӗ йӗркене яваплӑха туйса йышӑннӑ. Ҫавӑнпах пӗр-пӗринчен аяккарах тӑма йӗрсем тунӑ, ирхине килсен тата кун тӑршшӗпе темиҫе хутчен алӑк хӑлӑпӗсене, ҫын алли лекме пултаракан ытти вырӑна ятарлӑ хутӑшпа тасатаҫҫӗ. Ӗҫлессе те халӗ тӑватӑ сутуҫӑ вырӑнне иккӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кашни лавккарах чир-чӗртен мӗнле хӳтӗленмеллине тӗпе хураҫҫӗ. Урамсене те тасатса тӑраҫҫӗ ял тӑрӑхӗнче. Нумай квартирлӑ ҫуртсенче виҫӗ подъезд кашни кунах тенӗ пекех эпир дезинфекцилетпӗр. Многоквартирный домовой территорисене сирпӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех хыт ҫулпа витӗннӗ асфальт ҫулӗсене хамӑр ял тӑрӑх поселенинче тухса иртсе пыракан ҫулсене икӗ раз ӗнтӗ халь эпир тракторпа сирпӗтсе дезинфекцилерӗмӗр. Турхан Ҫӗмӗрле тата Пӗренеш рейс автобусне пирӗн вӑл эрнере икӗ хут килет. Ир ҫине тӗрӗслесе илетпӗр. Мӗн чухлӗ пирӗн пассажир ларать. 50 процентран ытла ҫав автобус рейсӗ ҫинче вырнаҫнӑ пулсассӑн вӗсене расстоянисене пӑхӑнмашкӑн ыйтатпӑр. Районӗпе пурӗ тӗрӗслекенсен 12 ушкӑнӗ кулленех рейда тухать. Ҫак кунсенче 49 суту-илӳ вырӑнне ҫитнӗ вӗсем. Ӗҫ-пуҫ протокол патне ҫитнӗ тӗслӗхсем пулман. Изоляцире ларманнисем тӗлӗшпе актсем ҫырнӑ. Ҫӗмӗрле хулинче паянхи куна коронавируспа чирлисен йышӗ аллӑран иртнӗ. Ку вӑл районтинчен икӗ хут нумайрах. Лару-тӑру кӑткӑсланасран кунта кулленхи рейда сакӑр ушкӑн тухать. Администрацинче, Роспотребнадзорта, полицире, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем хальхинче тӗрӗслеве апат-ҫимӗҫ тата куллен кирлӗ таварсен лавккинчен пуҫларӗҫ. Суту-илӳ залӗнче ҫын йышлӑ мар. Апла пулин те касса умне пӗрерӗн иртме сӗнеҫҫӗ. Сутуҫӑсем хӑйсем те ӑнсӑртран чир ҫаклатасран май пур таран хӳтӗленсе ӗҫлеҫҫӗ. Ирхине ӗҫе пуҫӑниччен ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Халӑха та асӑрханулӑх пирки каласах тӑраҫҫӗ. Маскисене тӳлемесӗрех паратпӑр кӗрсессӗн камӑн ҫуккӑ. Кам маскӑсӑр, пӗтӗмӗшне предупреждать тӑватпӑр маскӑсем тӑхӑнма. Чечек, йывӑҫ-тӗм, чӗрчун сутакан ҫак лавкка хуҫи хӑйӗн пысӑках мар суту-илӳ лаптӑкне пӗр харӑс икӗ-виҫӗ ҫынран ытларах кӗртмест. Алӑк сасси пулсанах дезинфекци хутӑшӗпе пӳлӗме уҫӑлтарать, туянакан тухса кайсан тепӗр хут. Маскӑсемпе перчеткесем курӑнакан вырӑнтах. Ҫывӑхри парикмахерскинче те йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӳҫ кастарас текенсен маларах ҫырӑнмалла. Пӗр ҫын хыҫҫӑн теприне йышӑниччен 20 минут пушӑ вӑхӑт пулмалла. Пӑрачкав районӗнче ҫакнашкал 14 ушкӑн ӗҫлет. Тӗрӗслекенсем кулленех тӗрлӗ суту-илӳ тӑвакан вырӑна ҫитсе паянхи кунпа килӗшсе тӑракан йӗркесене мӗнле пӑхӑнса пынине тӗрӗслеҫҫӗ. Ку тӑрӑхри пӗр пысӑк предприятире коронавирус малтанхи тапхӑрта алхасса илнӗ те хальхи вӑхӑтра лару-тӑру лӑпкӑрах пулнине калаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чирлекенсен шучӗ сывалса пыраканнисенчен сахалрах. Апла пулин те йӗркене ҫемҫетмелли пирки калаҫма иртерех. Пурте ӑнланаҫҫӗ пӗтӗмпех. Йывӑр пурнӑҫа мӗнле те пулсассӑн пӗрле ирттермелле. Маскӑсем сутма та, бесплатно та параҫҫӗ пӗтӗмпех. Ҫакнашкал пӗр-пӗрне ӑнланса хисеплесе ӗҫлесен усал чире хӑвӑртрах парӑнтарма пултарасса шанатпӑр, теҫҫӗ кулленех тӗрӗслеве тухакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.